Dihamu perkocin nami. Nek tumun-tumun nai mah hula-hula nami. Tutongan ibagas ni gedungon. Mereka umaso kodang penemunumoni. Naung pataruhut kita sahat tu parti kianong. Dia bala ari nauli ari nadeng ganon. Dinauk sahat. Ima parumaeta tabuat tu pogunia lamata. Dilas ni rohata di bagasan sadariong. Amang pada nami disok kami bonani hasuhuto bolon. Ima paparan niyo punami Raja Parna Obutua Binur Marganadeak. Dilas ni rohanami Raja nami. Dinaung diuduro kami dakiningan anak nami doh parumain nami tu bagas joro ni Tuhan tamajalo. Pamasumasuon siat Tuhan di marhiten aposona. Laos di tikion lunga huduro kami bati bagas nami. Laos di bagas sadarioma pada nami. Dineng ni uloh nota. Ima ada siapa tahoni. Ima di nama jalo jala laos mangalian adat hamid hula-hula nami alani raja nami Ya, memang. badde nami asa adora sosahat tu ulau nadati jumolo ma hubuat nami tuani ulau nami diboguni ala nama nami ima ataran nabi dangon amang padde nami Ya, memang. asa niana matare batang mamasu-masu di saluhuna akan napinita ni rohanami di ulau nujuk di bagasa sadariong alu-alu hodamang ma jumolo tua mata martua debata mau lihat ya mamang pada nami nunga dia alu-alu hoko tua mata martua debata alu-alu hoba muse tuaka raja na adong di luatong aka pangkong komi nang aka raja nihum nadong di luar Tuhan alu-alu hodamang lau sudi di dabang menguse alu-alu homo tu aka raja situan natorop amata raja inata soribada aka raja nani otang aka nama halon roha tuhami alu-alu hodamang mau lihat ya mamang pada nami lunga di hasang kupoko saluhu na aga pangangiduan nami di alu-alu nami ope dinaing mula nami matong dilas ni roha nami dinanaing panenggal tangak kami panggyang goting dibugu ni alaman nami ataran na bidang ima parataran di boru parataran di anak ditong atong ngani hutan nami yong amang pada nami hatan ina tua-tua na mandok si ajur mula-mula si ajur mula topa mula ni anak namar bisuk mula ni anak namar roha
hajong-jongannya kana na babisuk naksoni ma aka nama roha bay damang dihami godang mula-mulai. Mau lihat emang pada nami Gawe manggawe. asal marku asal mamat tadi batari saluhu na akau lauta na patureho jalan na paulihon dia kasaluhu na kana binita ni rohata naik sobaw nami ma amat martua di batang na akara jasi tuan na doro baik dawang mariami godak sobai. Mau lihat emang pada nami Gawe manggawe. naik mangaliat mahami atong di bagulan naman nami di Madinah Laho patuduh las ni rohanami idok na tua-tua apa de nami dengan do tangan nulia kena hajong-jongan ni hotor-hotor naik mahami mangaliat di ataran nabi dangon di bogun ya laman nami hukma jala manortor baik damang ma godang liat-liat. Ido langsung dihutum atau pasang-pasangan dua baris. Dihutum dua baris. Aman hotina. Dihutum dua baris semua barisan nyala. Dihutum dua baris. Dihutum dua baris. Kanan kiri. Dua baris kanan kiri dihuto sepuluh. lihat ma di hamuna pada nami Gawe manggawe. tinang mga lihat kami di boguni alaman nami so ni manang di kita saluhukna molo dia kasih ribur-riburi ano mamu saya tahu duti di tongan ni ulau tate
Langsung ini manang dihamuna amang boru nami na boru nami. Lain nami iboto nami, bere nami nang ibe bere nami. Molotuk pe amang boru na boru diulang tadi bagas sadarion. Dan apalah sahat sape-sape nami tuhamuna, sape-sape nami tuhamuna. Tungoni manang tua baramuna. Ala yang gotang yang nami dihamuna kapamurun nami. Saat nami do mata martua di bata anggia ma. Di pasu-pasu saluhuna hamuna. Aka siga jangumur, aka boru nami na boru nami. Lain nami dohot iboto nami, bere nami nang ibe bere nami. Ido tang yang nami tuhamuna sarong ngono masong ido ina tua-tua. Tu sanggar ma pori tu lubang masa tua. Sinur ma kapina hamuna jupang ma akan ani dua muna. Saluhuna aka parboru nami. Alai amang boru luhut tamuna saluhuna. Lain nami boto nami na boru nami, bere nami nang ibe bere nami. Dibangi dua nami tuhamuna. Tok tong do dapala diulang tasadarion. Urubi hamu hami di ulauta anggodang hamu na boy hubang asawak kami dang margugu hami di nalahu mangulau ni alani bos dorohan hami amang boru saat tu namang ujung yang non ulautao di sondo kita patu pahot saluhuna sido poti hami amang boru gabi ma mau lihat ma alani dihita saluhuna songoni manang dihamu na padde nami alana nang ujungan nami ma di tua ni godang na kubit hami Didok nar tua-tua tinahu ina mawel tio binai mayatok tu panuhatan. Baik damang madihami godak si tio-tio laos padum ma tu hasahat. Horas. Horas. Jadi sungai mamang pada nami. Gabe mang gabe. Ala naik tomu-tomu nami mah hula-hula nami hasuhuto parboru sima tubang toga torop tubaguni alaman nami. Baik damang mah godak pada munomoni. Gabe mang gabe.
Mau lihat tema di debata di uli ni persorata di bagasano pason. Gabe raja nami. Amang boru nunga bongot tami tupogo ni alamamuna. Alani i las rohanami hubere kami turmin yang minar dohamu. Olo raja nami. Atong sahat mahoras sahat magabe dihita namar hula marboru. Gabe raja nami. Songonima no kuwa kami imata di hulong nai parbuepir. Asa tunggan upan nami yang musaluhna. Marhite parbuepir na hubuak kami. Di sonnek pasatuan nai parbuepir. Tuhamu boru nami boru ni si madupang na adong di luaton. Boru ni si batu bang na dua ton. Maju hamu sahala. Jalo hamu bermin. Pabola ulusmi. Pabola ulusmi. Oma parbuepir tuhamu boru nami na udah foto kami di luaton. Lau songoni ma tuhamu bere nami. Na adong di luaton. Bere ni si madupang. Margat tim saya. Ya, songoni mamang boru tong de kemasan na parbuepir tuhamu pamuron nami boru muna boru ni nadeak. Oma parbuepir tuhamu pamuron ni nadeak. Jalo mah. Dang dope. Oma parbuepir tuhamu bere ni marga nadeak. Bere ni margana deak. Jalo saya. Laos oma parbuepir tuhamu donga sahuta ni amang boru nami na huda foto kami di son. Siya dong asahuta. Jalo hamu. Ya. Panggohi nya kabar webir adong deso tanduk nami ale dolo nami so katan tua asa firma poki baul-baul pasalongan firma ton di musalu na pamoron nami foto kami son luju-luju ma pasalongan. Oh panggohi ni kabar webir dia ngomong boru nami pasama. Jalo hamuna. Iya. Pamasuk mung sesa. Di hula-hula nami silain, tulang nami silain, bona tulang nami silain. Songoni ma tulang rorobok nami nababan. Mulonung mangaradi ro rajai asaro hami manomu nomu hami. Pada nami. Gabe bang gabe. Dinaneng rohami dinalahu manomu nomu. Raja di hula-hula nami doho aka tulang nami saluhuna doho aka udurana. Baida mang dihami goda panomu nomu ni. Silain. Di boru nami para di hamu air minum di ngurong di hula-hula di meja di hula-hula. Di sama hudulan ni rajai hula-hula nami silain. Kamu lain sebelum tulangnya.
tulang Soma Rajai Horas manang dihamuna tulang rorobok nami Rajai Nabahan di Soma kudulan ni Rajai tulang rorobok nami Rajai Nabahan Abang pada nami. Ya, memang kami. Ya, neng masuk ma horong ni hula-hula nami. Tupogo ni alaman na pinarani ang buru nami. Alani bedang ma godang panamunumuni.
Jadi mau lihat tema di tuhata, mau lihat tema di pardengka basai na mangalio partikian nauli partikian na dengkat di hita dia bala sadarion. Di mana kok niare ini dak kening atutu nunga rapat manguduruk kita. Ima dia anak do boru ni hurianai. Ima anak nami naga behela muna boru muna managa behela nami majalo pasu-pasu pardong asari beon. Siat tuhata marhite na posona. Laos dia bala sadarion ma naing ulah honota ulaon ada siapa takotai. Isok ku pasahat tami matuhamu na songo pagori ni si panganon na naik si parsahuli hunota songo nidok ni hatan nenda dua madohron nami asa si titik masih ko pagolang-golang pangarahuna molotuk songo no peraja nami pagori ni si panganon na boy terpasahat tami tua do pani rajai ulilas marohamuna amat tadi batama manggohi pasu-pasuna sinuboti hami raja nami tajalang masalah marsanga maca hoba marhite-hite persorata di bagasan Arianon amang boru rajai marga nariak satabi marga nariak dison rohami pasahat deke sahat deke tio deke saur tuhamu pargelengon nami anggiat marhite deke simuduruduron udur mahoras udur magabe dihamu terlemu pamoron nami alani i hatain nama tuha maduhoron nami asa titindu natinopa hurung doles ni rumah tung songono pene buat pasahat tami Tuhan tama namangguhi pasu-pasuna. Matutu. Jalang ma tulak tak. Iya, horas ma tulang, horas. Oke, mulai hati ma di Tuhata. Di Hamuna dua boru nami do hela nami. Hami sian si matua mu pasahaton. Dekke si mudurudur. Dekke saur. Dekke si tio-tio. Marhite dekke ono pasahatan sayang gi matutu. Lam tu dengan perngulum mudu tujulun ni arion asa dapok ma do ino tu dua si titik masih opa golang-golang pangaruhna tuksono benau pasatami deke nauli deke saur deke nadenggan amat tede batama di namanggohi aka pasu-pasuna Matutu. Utambai sotik naik ya diho helaku doh boruku idok hatani debata semua akan indah pada waktunya. Om Ma'ari nauli, Om Ma'ari nadenggan, nunga maalap pasu-pasu musan joroni debata, disok kami na tua muro, lau pas hatu tangyang nami, tujuluanon, hot mahamudi hatu muna, lupa kau maka posoni, diramuti debata mahamu, digalup lakamuna, na mga lugahon, par rumah tangga onon, tung songonope, dekesa, deketia dekesaun, na ubasa tami tuhamuna, hata nama tua madonon nami, asa siti masih pagolang-golang pangarahuna otik susadina ubasa hatami tuat tade batama namanggohi pasu-pasuna putih ba Matutu. Ya, salam ya. molo neng beda mesti itu di bae gabe Saha ma tuhamu na hula-hula nami si lain. Iya. oh ido abang boru socomo mang boru oh lo jadi konsep do nong tahatai ope upasatai matu mogorgota songon dekelu mulak las marwane ang buruku Gabi jala horas Ya. raja nami. datung buru manjalo ho manjalo las marwate si ido Jadi makata mahita mauliate mali debata mauliate manang dihita saluhuna di manogot niario di pernakong imatan niario di hobere roro hami tulangmu siat persuburan tulangmu silain di pesta pamasu-masu omon di pesta perboga somon ima di las nirohanami membuan deke si mudurudur deke si tio-tio deke namok-mok bere dalam nami maon pitta-pitta tu amat tade mata asa mudur mahamu tu dolok mudur tuturuan mangulahon akan narikoti dia doban ni bata laos deke si tio-tio tioma paranguluan muna tujuluan ni arion pasu-pasuon ni amat tade bata mulu akka hatapoda dapat kina jumpa di obas na non pos maruha bere pasaton nami doi songoni mah hatani dekke na mok dekke na tio si pasaton nami tu hobere las maruha mate di hobere do toboru asa do hono masongoni dokoni na tua si titik ma si opa golang-golang pangarahuna
Otikso sadia na boy tarpadupan ya katulangmu. Tuhan de batama na manggohi pasu-pasuna. Budiman. Iya. Jopu jotong boras spiritor di. Inotong. Sahama tuhamuna tulang Jopo ino. kami si Jalau Batulang. Jopu tamo. Boy boras spiritor di. Jopu tu si majujung iberetta do tu borutta iru salah serohana. Iru. Ngabe, ina ma. Ano matabaya de. Gabe Jadi- jalan horas. Gabe Jalan. Jadi amang boru tu hai mamusia te tula ulah nami. Ya, songone mak. Sahama tuhamu rajai hula-hula nami si majutak. Itu hatta ison roro tulang. Nape holat tulang ro mewakili sia karimun naung soma sude tulang muara. Iso ku bekawi iso deke urur-urur deke tio-tio. Asiro hanya mater bata tu saya tio-tio ma kapacari ado pacapotan di hamu udur-udur nang akada danak geleng di hamu tujuan dari ho. Songoni peda ihata tulang songoron na buat tupa buat kami titi masih gopa gulang-gulang pengarahuna songoron pada tupa saya gudang operasi tuat tamana masuk-masuk. Mbak tu. Horas mak. Oras. Pirma pakai baul-baul mapat salongan. Pirma tadi ni bere nami lucu-lucu mah nang kapang omongan. Jadi buha amang boru. Kompar tu konsep ta. Napa sahak dek itu jolo olak ni hula-hula taro. Ngasih kok B. Namangi hutan non ba dek siu nama sahak nate. Di sonau paniaran di Simatupang do alai sian jemaat GPDI Harvest di son marhela ma ibadok marboruate. Tarlumobi ma parjolo di doko kami selamat berbahagia menempuh hidup yang baru. Nakaning nga di BG Hamuna 2 di joroni Tuhan so dia firman Tuhan na di pasaha Tuhamu. Dua gabe sada. Alai molosian hadagingon so na atar mauldoi di parnguluata. Alai molo saya dilibat to kamu do Tuhan di bagasan penguluan di rumah tangga muna tiada yang mustahil. Jadi di son boruku jadi maho ibu rumah tangga yang benar-benar bijaksana menjadi pendoa. Bawalah suamimu dan suamimu juga akan membawa kamu untuk setia datang kepada Tuhan. Ya, di sini kami jemaat GPDI Harvest mendoakan semoga langgeng sampai hari tua, sampai maut memisahkan. Itu yang menjadi doa kami. Jadi di sini kami datang dari GPDI Harvest ada ketetapan-ketetapan yang sudah dibuat atau anggaran dari sosial atau diakonia. Tung sosadia PI alai lasma rohamu nama jalo. Jadi rumah tangga na saya merdos ni roha mahamu mulayon sahat tu saliling nilileng na. Hatop hamu dililiti ador muna beranak cucu lah, itulah tadi yang dibilang ya. Tujuan kita untuk berumah tangga itu beranak cucu. Dan kerinduan kami untuk Ibu Nadeak di sini karena sekarang sudah sah menjadi Ibu Nadeak ya. Kami tunggu di ibadah kaum ibu yang sudah ada di gereja kita. Dan untuk Bapak Nadeak selamat bergabung untuk kaum pria yang sudah ditentukan juga jadwalnya. Kami tunggu kedatangannya. Jadi di son kami marupa sama jo giring-giring ma tu gosta-gosta tu boras nisikoru saya tibu mahamu mangiring-iring uhud mangopa-opa anak dohot boru. Jadi amang parmusik. Jadi au pitabak urusaotik songon nidok nyupasa madohonokku balintang mapagabe tumudalo sitoduan arimu magabe ala nungahamu masih paululuan bitang narumiris tua bunda sumorop maranak petok kamu biris marboru petok torop sasa di solu satu panggabian saya sama mulai mangolu saya satu panggabian satu parhorasa songoni ma atasnya kami parmusik nami baik kamu majo kodang naho partusi Baik majo. Godang. marolo-bolok tadiki Di Hamuna Raja di Malatu. Raja di Boru. Pariwa di Holale. Raja di Doga Sahuta. Rogamu di Nabasato Tupak Pangurubio Tuhani Bola di Sultan. Roma ida. Di Hamuna Raja di Doga
Tuhan mo na niya sultan. Muli ate ma. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Hidup. Sungguhlah hidupku tadi tebus oleh kuasa yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa yang Tuhanku mau lakukan, apa yang Tuhanku mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Rohita, Rohita. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gentar ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya Yesus kekasihku. Dengan gentar ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya Yesus kekasihku. Orang. Nasoni metutu tuang kinami pengantin perjuru saya di lohonam siat tong-tongan di pungata parna saguba. Selamat berbahagia ma di hamu pengantin baru. Saya anggat metutu nagabe rumah tangga si tiruak kamu di tong-tongan ni keluarga ni nadeyak tarluboy ma di punguan parna saguba nang songoni metutu di joloni Tuhani. Jadi nasoni metun yang udah nang udah mukira sa delingon tung harap situ tudo roham tutu iman andi nelaho pemay matik ki diari sadarion jadi dari partikin tutu ngasauk besinit tani rohami las maroham sa itu sehat na mau tujulanon pahitu tut akka pahop putu dang udah dah jadi soni nang udah jong-jong doham siat tong-tong di pungwata ima pungwapan na saguba unang bereng si bubur nami alay bereng ma dos ni rohanami na mardong at tubo sa luho na rap jongjok kami rap sauduran turuan tarluboy man din na mardohote ulot tadi partikinon bolo tung penososadian non na boy terbaik kami songon ima adirte ni pungwata balas maroh nang udaku basyak kita ro datu hita balas maroha songon ima syak kami parna sagu piras hakma tu parna sa Kota Batam. Jadi mauliate ma di tuhatta, mauliate di hita saluhna. Hami pe atas nama Parna Kota Batam. Adong do tapatupa kesepakatan manang anggaran mulu adong akka namarulaon. Jadi dohonon nami itu hamu kedua pengantin asa toktong ringgas samu mengikuti punguata khususnya punguan na adong di Parna Saguba. Leo kamu rohamu leo kamu waktu mau berkamu ma
cukup panjang ini. Akadonga tubuhmu naro makalason ulau sadarion. Pangiduan nami ke depan, berilah waktu untuk punguan kita parna. Karena punguan itu dari kita, oleh kita, dan untuk kita. Songonima hata siak kami parna kota Batam ditambahi akadongan asa atop. UTB mah UTB. Langsung masuk tua Bino. Jadi mulia mah di haduli nami parna. Ido tutu tu indang udah nami dot keluarga besar di zon rodo hamis ya tonga-tonga ni pungatta ima pungatta oputo binur baru beres kota Batam. Indang udah lasrohatta ngamar hasohotan janak kota ateh nak penong mabaluan ang udah pos meroha pangiduan tatu Tuhan satotong Tuhan mangalehon hahipason dok gajang di umur tinang udara nang udara pas marah seanggian rumah tangga nih anak kota gebe rumah tangga si turun di julunta tarlumobi di julun itu ane nang udara jadi mulai atem dari Tuhan gajang murmu saya menang udah suang-suangan itong tu di anak pun nami dohot paruman nami di zon rodo hamis ya tonga-tonga di bungatta punguan orang tua yaitu punguan tua binir baru beres kota Batam. Inilah kehadiran kita cukup ramai sesuai dengan undangan. Doa kami mudah-mudahan rumah tangga anak kami sama paruman kami menjadi rumah tangga yang bahagia dan kekal selamanya ya. Berumah tangga gak ada sekolahnya, harus dari kedua belah pihak. Gimana caranya? Kembali kepada kalian berdua, salinglah kalian mencintai dan salinglah sayang sama kedua orang tua kedua pihak ya anak kami ya sama berdua suang-suangan itong tu tulang nami hasutan perboru bah las maruhatta di sedarion ngasai menjalan pemas-mas pergubasun di anak kota jalan berdalan bulan adat sedarion bahasa yang giat rumah tangga nih di anak kota gebe rumah tangga nadinggan do si turun di jelota terlubu di jelon Tuhan baru inang udah sian bungwanta tepada saat non anggaran nata pemasa di bungwanta tunggu sadia pei rak mabotor di tenang udah dah alai pasatami mah tu inang udah nami perjolo. Jadi hidup itu tempat musik nami, dong sahuta, aleneng rona mahami, songon pasatun perbuni olong nami, alane ben permusik nami mah musik nami bertusi, kamu lihat? Parang niranjana yang patoni ima parang nasomo yoseo si ingoto ni akapino parnai di parroao mai denga di tiki mapai pesta parnai runtarirano saraniro naso jadi marsioni yang parnai di parroao mai denga pato airo parna si toccano irena marciolian naya pato ai no parna si toccano irena marciolian si margana la musema tutano caro parnai di vaemba di si margagiti ai moro tutano papa parnai di vaemba di si baruare la musema tu selata parnai di vaemba di si dari bute sadia gora arak di parna tu maso
saragi homa isi margana kamu sema tutano kano pernai di baemba isi margagiti ai moro tutano papa pernai di baemba isi baru area kamu sema katu selatan pernai di baemba isi dari bute sadia gora anak di parna tu me soggiarui Marsiolia sei ancora anak di parna tu me soggiarui Marsiolia si margana kamu sema tutano kano pernai di baemma isi margagiti ai moro tutano papa pernai di baemma isi baru area kamu sema tu selatan pernai di baemma isi dari bute Sara mea mea ai volo porta bulan martumbaro tumbaro oh tumbaro di porta bulan martumbaro tumbaro oh tumbaro di porta bulan martumbaro ya para mea mea mira kita tinggal di kota Garong pasar mea mea ai volo pasar Rumbaro, rumbaro, oh rumbaro di pasar malam rumbaro, rumbaro, oh rumbaro di pasar malam rumbaro. Urhati rumah tu masih ketahe, ikut domaku terdaging isure, koting nape kodau gale, doge doge asomo di do hape. Urhati rumah tu masih ketahe ikut domaku terdaging isure kuting nape ikut dau gale doge doge rasomo di do hape rumbaro oh rumbaro di pasar bulan marumbaro rumbaro oh rumbaro di pasar malam marumbaro Jantina diudupi terhirimam di barna diudupi tersoruak na somaripola orang mi tua ito terherengang marsitio batangako terherengang rabamu masih dapari no chiro lisasi koraki no ami ale ito jangan magoraya marhalan to tulong aki alay paulat ko hoki nang niutupi lumawala habito mabilit na lao di hong sol y siento una palabra y todo a mi navardona.
batang ako terberengan rapamu bersiap pari do siro di sasi kolaki do ami ale ito dan nama oraya marhalat tutulong aki alay paulat dohong laki naumi udumi jumla walang habito mabilin dalau diho nahusom solis yako unang pamana ito hamina wardonga. Jalo. Sian mula tuli jalan pongkatan Sian mula tuli jalan dengan pasang Molo tu salah peawito dia tuhoro hasia di rohabi di rohakon rohito matahari hari bulan bintang dari gijangi siti kaki di barat tanam taburi diri bidang diriko roha bidang rohako marsia jua cara marsia holonga hola kono di rohaku hola kono di rohaku oh itu dahasia Renopa dahasia Renopa dengan lagu Renopa pergaulan orang kono dapat seorang rohaki orang Asada horon nami masaman hatanina tua-tua bago namar halto mana dia gata di robian horas mahami margana dia nama jalo marbetabama sinadongan di hamuna nama ngalian manggomak tupak na pinasahaannya kena makaholongi hita gudang gomak kamu inang dua beka mutangani muluboi 10 jari-jari asa cukup pajayan manang bulan madu tulagoi dah oke dikasih waktu na gomak kamu amang gudang inang Godang gomak kamu dua tangan, dang boy saya namang gomak. Asa gogomak rahmasari, alai diingot si matua dohon na tua-tua. Godang, iya 1, 2. Bah, dak songoni ay, ikon ajaran do hamu, molo hurang malo hamu manggomak, ikon ajaran do. Manggomak ikon nabutiro manggomak, ido. 1, 2, 3. Salah dak songo di manggomak. Ay kogogoro manggomak gugu masari. Ido. Dang na diatur-aturon. Ulang. Ikon godang gomak. Banyak gini, ya harus dipaksa ini. 1, 2, 3. Oke, mau lihat mah. Baik mah tu kata mai sinodukmu. Songo di mana tulang? Songo ni do rumo diajari hamu manggomak. Hurang gogoro ni ana sa gugu masari. Asa dingok merda tua-tua. Ay, suhu bolon juga ma suhu tiapang naipino ronakin diatur hon maun nga tipak be pardon muna haha parudul name gawe jala horas taududi ya mau lihat tema dia mata nomor 2 di bata diari nauli diari nadenggan napina sopasu ni di bata di partikian omma neng rohami lau manda potok kamu haha parhudul nami disiala naung takasta payo tehu nakin ima boro nami naung marhasohotan tu anak nemang boro nami marga nadiak
Nadia ma hela nami ima beremuna alani i hatani nama tua do namandok ho pei jabui ho doi margulang-gulang tung boroni sepe dialak bere na ho doi boroni tulang marhite titim marakup sian sinamot nagodangi naing marakup mahita dinauli marakup ninadengkan di jolo nami matongon boru namion boru simatupang alai molo di jolomu gabe boru silain atong martangiang mahita tua mata namar tua debata tupu joloan ni arion di persari peon nasida asatung bagak uli dengan persari peoni marhite katangiang ta di pasu-pasu Tuhan manasida dison naik pasatai matuhamo ima titin marakup tambah ni jambar juhuk nakin nau kupar dua hami siat jambar na godang nau jalo hami alani i hatai nama tu tong dohonon nami si titik masih opa golang-golang pangarahukna molotung pesongonon na bui terpasak nami tuhamuna saya tuhat tama namangguhi pasu-pasuna buti batutu iya jolo pasah tami ma anu mata jalo musik nate jolo marsuara ma irazaku naraku gabe iya. Tole mak songoni ma alasani hahapar hudul nami ba marsuara majo razai alusan nami ma alusan ma hidup gabe jala horas jadi bapak udah asa tadaho narosia Papua dangi dauru Papua maksud tu isi bah hatahom masaodik tunam boru ibotom to pusidiur imajona perjolo baruan notu bereta do tu boruta hutabai benon otik ngai alai gulang mo pasaate jadi mau lihat tema di hamu dong atubun nami ala tok tonggo hamu bui mangga jare-jare hami sok songoni do di hamu pameron nami itu tu margana dia terlumuwi mai diang diduli nami dimulai sadari marga Simatupang las rohatta mau lihat tema jadi di ho itu ngahu jalo hami titim maraku main gudanggo di leonang giduli ate sehat mahu songak songonino nang ibebereku omah hami tulangmu apalah lain ni bapakmu ay buinyan bapakku yado jadi mau lihat mah apalah lasro aku baru bolu songonai dok ni anggi duli nami nuaing bapakmu Simatupang toho mai bolu di jagu nami buru silain doho alai bolu di jagu ne bapa baburu Simatupang mahu ima si dohonokku mau lihat mah di Tuhan gabi jalan horas mah gabe itu ai ngai do ko tu bereta ngabe era kurak takas subigi ino anga jam biga tahe ni hata be hata dia ai baga pali de kura matam makatai so dongin nade berarti jam 5 selesai dah kan ino kon ino to jadi mau lihat mali Tuhan mau lihat manang dihita saluhuna perjolo adorak soto anggi parhudul lami tu homa jode putiur takas di tadawau oputiur naboru Ayo, las maroham diulot tasadarion nunga si kobe majalo pasu-pasu berenami sia jolo pasah matu debata asa debata na mangaturhon saluhutna perdalan ningun berenamion dohot rumah tangga las maroham ate namburu ate itu tu sehat nama ho imatang yang ngami syakula ulam dan buruda jadi songonima bisa bahasa Batak, bodoh berbahasa Batak. Unang saya ni padoha katahunan long kape kabe pilih tadi itu kami masalah. Tu berenami, ya. Dak pola gajang bedorok tu, baik-baik sajalah, ya. Mulu ngah hudok baik-baik saja ngai si sudi. Dak pola gajang be an atau dak pola, ya. Tu hoboru. Takas songon nani begem kau dengar tadi kan bapak ngomong mulai Simatupang baru Simatupang maho
buru toga torok mulu disilain buru silain maho ya mulu hamuna dua nakin dipersatukan dengan holong nasihat tuani ihami pipet terjadi di si matupang do silain ibasada do holong ngami sonari luar biasa ini bukan main-main dak kola seremonialo astakas potom nahudoh iho buru songono satu pun keluarga tidak ada yang bermasalah saya jamin ya ini bapak pedas ngomong lului bapakmu marga silain di batamu ya iko ko mga lului manang na dia jabuku iko roro tu jabu iso dak pala perlu donokku ya lama na noda iko luluam mulutung arong akan hurang lobi buru hasiat di perjalanan di rumah tanggamu ingok mahatakon sutuk perjolo lau tu si matupang bapakmu tohore bapakmu maka na hurokon nakid lului jabu ni bapakmu sila itu yang paling mahal ya itu narumikor jadi margogo mahamu sada marohamu te mulu sada namuruk sada pangalap bohi lupakan ego masing-masing ya gudah ngakasi berengon nama sa sonari dau maisya kita ya seminggu do benga satu asa ada jangan sampai terjadi so bakuma gajang gorohonoku odo intini nata ulah sadarion odo tangiang ya karaja naro tidak ada yang lain asa udah kutuh boruda ini masih pangidon nami to urang ihalaham may masa anggoy hita dang masa ida boruda olo bapani muto ya jadi songoni ma di hamu angki parhudullah gabe ha nakin nga udah ko kataka tu boruta jadi nidok dua hope jabu itu margulang-gulang sedia beberei saya hot doi buru ni tulang angki parhudul mulu hamu di jolo hai ma di pudi di salu na ulau ni boruta kostoro hanami naruk pature-ture hot dohita di keluarga baru ikut saling menopang nakikuro ko dangarong na harus sempurna nama rumah tangga ayah singa matau mamuru hidang na mamuru ya udah ko nakitu boruta memang itu sebenarnya fakta na terjadi na terakhir ikut si sadatahi mahita jadi nunga masalah rohanami anggi parhudul nakit jagar rohami di bajagar hamu di jabar juhud nani jalo hamu siapa murutta mau lihat ma suak songoni mu saya dititip marakup na pinasa di pamuru margana dia gok mai di gohi hamu nakim masalah rohanami dan gajang bedohon nami asa marakut namar halto main nani agata di robian horas mahawi nama jalo titip marakup Tuhan de batama nama na bay pasu-pasuna di hamu budima songoni ma hata siak kami mulu hata podeno pasaton nami do betu bere nami do tu borutta de lasma rohanami pasata ima bertikan utomu ya mulate ma jadi patad dahaus ada ni rohatan ni ko jalangon nami do hamu gabi jala horas ada ni parusi nami asaroi manjalang ha parhudul nami be kauma jo musik na hopan jadi bagi dua Tabi Satabi ama rajaborong Satabi inan soribara Satabi di hamuna Onta doa sauta Narotu pesta uju Niat na yo Nunga ulur behari Tot parbolo Madabot to kamu na tulang ni pangolion Narampas sa hato Tiktimaran ko po Narotu jolo bulan Naliat na loro Burung na wartapu Burung di simar rasura Di jalo mati timaraku Bidok mata pasu-pasu Ekali eudula Bae pacuran direre Sangat doi baru ditulang Peroni sepedi ala pere Sangat doi baru ditulang Peroni sepedi ala pere Nunga urur behabi Dohon parboron Manda foto kamu atulang di pangolion Nalampas sa hato Titimar aku po Narotu jolo bulan Naliat na loro Burung na martapu Burung di simar rasuna Di jalo mati timaraku Di dok mata pasu-pasu